Алевтина Букванова хабарҷы полып 13-ҷі чылы істен парир. Пастағы хоныхтаң пасти пис хоныхха читіре ол республикада полған киректерні ізінең читіріп одырча. Хайзын хысхаҷахти, че толдыразынаң хабарларны искір пирче. Ідӧк Хакас чирінің чуртазынаңар сала алғыда передачалар пастыра чоохтап пирче. Сах андағ тоғыс апарчалар аның арғыстары, Хакас радиозының тоғынҷылары. Пу кӱнде пу ынағ ӧмеде читі кізі істен парча. Полған ла пос киреен ӧтіре пілче, іди хабарҷылар тыыда истілдіре чоохтанып, хакас тілінің пайын читірчелер, ол ох туста полған на сӧске нандырығ тутчалар. Сыны искірері хаҷан даа пӧзік паалалча нооза. Хакас радиозында уғаа чапсых нимелер искіріледір. Ол санда олғаннарның ачаныстығ тілі, радио архиві хоостыра тізең, мының алнындағы тусты, аның киречілерін сағысха кирер оңдай пар. Чылдаң чылға Хакас радиозын тыңнаҷаң оңдайлар алғыдылча. Ол саннығ пол парған. Аны интернет-сайтта, мобильный телефонда, 2017 чылдаң сығара тізең, аны ідӧк телевидение пастыра истерге чарир. Ол республиканың прай пулуңнарына читче. Полған на аалның, полған на районның анда позының саннары, че 68-тең 74-ке аразында хыймыратса, я, ол нимені тудып аларға чарир. 7 майда радио кӱні таныхталча. Піс Хакас радиозының тоғынҷыларын пу ӱлӱкӱннең алғыстапчабыс. Хазых часкалығ полыңар. Сірерні тыңнапчатхан улустың саны хозылып одырзын.